Мин вообще тарағайным кисә. Тараған? Тарағайным, ул шулай, үҙе ошолай ойоша ла ҡуя Зәлиә. Таралмаған. Тарайым, бына кеше ышанмай. Һуң минең сәсем волнистыйыраҡ бит. Ҡара бына хәҙер нисек бөҙрәләнә башланы. Күрәһеңме? Бына, дуҫтар, ҡарағыҙ, минең теге свои кудри начали возвращаться. Бына, күрәһеңме? Свои кудряшки начали возвращаться. Теге уже сәстең үҙенең төҫө сыға башлағайны, и шунан һуң бына үҙемдең кудряшкаларым сыға башланы. Волны. И шуның арҡаһында бына ул кажется, что минең сәсем нифига таралмаған. Конечно. Ну, ул ҡуйы булғас һуң, һин нишләй ашайҙың? Ой, простите. Мин былай күкәйеп башымда Зәлиә. Зәлиә сәсемде үреп ҡуйҙы. Ҡара. Нисек матур итеп тороп. Коса. Настоящий башҡорт ҡыҙы булдым. Һинекен төнө буйы ҡараны, хәҙер минекен ҡарайбыҙ. Я хәҙер минекен. Минең тоже мультик есть вообще-то. А минеке тоже. Это мой телевизор вообще. Соҡынма танауыңды. Давай, Дамир, әйт әле. Мин һине яратам, кәзә буға ашатам. Эй, ну, пожалуйста, это же интересно. Альберт, тереһеңме? Тере ни? Һин шешенгәнһең. Нисек тороп киттең? Прикинь, һеҙ төнө буйы эстегеҙ, ә мин шешенгәнем. Итак, дуҫтар, ҡарағыҙ, Зәки менән Зәлиәгә яңы машина алып биргән. Volkswagen Polo. Күпмегә алдығыҙ? Буш. Ана, күрәгеҙме? Яратҡан бисәһенә машина алып биргән. Ә миңә берәү ҙә алып бирмәй. Альфир әйтә, ана бит һинеке ултыра ти. Ай, Алла. Альфир, әйҙә, инеп ашап сыҡ. Беҙҙә тәмле генә нәмәләр бар, әйҙә. В смысле, әйҙә, әйҙә, алай булмай. Киттек, әйҙә. Лиса бушатайыҡ. Лиса, бушатығыҙ, Альфир инһен. Дарыуын һалдым, блин. Ишеттегеҙме? Альфир ин. Беҙҙә медовый торт бар. Зәлиә бешергән. Әксе юҡ еләһә медовый. Ну, медовый тортты йәшереп ҡуйғандар машинала, представляешь мы? Әле һорап алдым аптырап. Нәмә, эш бөттө, что ли, все? А, все, быларҙың эше бөттө. Лисалар ташыйҙар уны. Ҡайтҡандар. Арының. Юҡ, арымам. Һинең бына шапкаң Никулиндың шапкаһына оҡшаған. Бынан да долбиттер кәрәк. Вис, вис, не, тайып ҡаларға була. Долби это. Альфир, чтобы ин. Ирҙән әйткән була. Кисә медовый торт юҡ ине, ҡайҙан килеп сыҡты тип. Мин әйтәм, Зәлиә машинаһында йәшереп ҡуйған. Нимә Нишләп не хотела? Беҙгә ашатырға? Да, ну просто сгущенка ағып бөткән. Ағып бөткән. Мин попросила специально Зәлиәгә, мин әйтәм, медовый торт бешереп алып кил. Слезы ангела. Бына Зәлиә һеңлеләрем двоюродныйҙар. Алар сладкий выпечканы ныҡ тәмле бешерәләр. Мин бешерәм пирог, пирожки тәмле, ә бына Зәлиәләр улар сладкий выпечка тәмле бешерәләр. Дуҫтар, бына минең ҡаҙым беште бит инде. Ныҡ тәмле булған, кстати. 1 грамм жыры тороп ҡалмаған ҡаҙҙың. Алдайым, конечно. Бына ҡарағыҙ, аҙыраҡ бына ошолай жыр тороп ҡалған. На самом деле должен был весь жыры иреп бөтөргә. Почему-то ҡалған. Но ҡаҙ вообще офигительно обалденно килеп сыға. Только тоҙон һеңдереп өлгөрмәгән. Все равно надо сутки держать. Башҡорттар только нимә ашайҙар? Ҡорот менән генә аш ашайҙар. Ана даже Дамир өйрәнгән ҡорот менән аш ашарға. Тәмлеме ҡорот менән аш? А мин яратмайым ҡорот менән аш почему-то. Мне кажется, что ҡорот аштың тәмен бөтөрә. Естественный тәмен бөтөргән һымаҡ. Дамир, бына һиңә яратҡан балың. Тот. Липовый. Балды биргән. Ну, һин яратҡан балды бирҙем. Әсәйең әйтә бит, һин әсәйең әйтә бит, һин липовый бал яратаһың. Уны ҡайҙа һалам тип. Рюкзагыңа һалып ал. Ана бит һинең рюкзагың. Бына ошонда тыҡ, бына. Ошонда, мә. Тығып ал шунда. Ҡайтҡас тәмле итеп сәй эсерһең. Бал менән. Һин бит яратаң. Әйе, балды яратам. Вот. Уны ҡайҙа һалам? Сәйгә һалаң, сәй менән эсәһең, тәмле була вообще. Ауырымайһың бер ваҡытта ла, һау булаң. Йәме? Йәме. Миләүшә инәй һине яратам тип әйт. Миләүшә инәй, мин һине яратам. Мин дә һине яратам. Ҡайтып кит, давай, давай. Ҡайтып кит, давай, давай. Әй, йырҙар шуны. Юҡ, мин һиңә тинем, ҡайт, мин һиңә тинем. Йөрәгем һиңә ятмай, ҡайтып кит, давай, давай. Давай. Ага, давай. Все, давай. Давай. Давай, давай. Пока. Пока. Зелия теперь у нас даже водитель. Молодец. Дамир яратмай. Әйе, нимәште? Нишләп анда әсәй ҙә ултыра, нишләп атай ғына ултырһын ти? Ҡурҡам әллә, Залия, һин рулгә ултыра. Ладно, давай, пока. Пока, пока. Мин үҙебеҙҙең ауылский, деревенский мастерға барам. Педикюр эшләтергә, дуҫтар. Атларға примерно 3 километр микән? Прикиньте, Альберт өйҙә юҡ, приходится пешком идти. Но зато городҡа йөрөргә түгел. Потому что городҡа йөрөргә все равно, дуҫтар, проблема. Это час. Надо ехать в город, чтобы маникюр, педикюр эшләтер өсөн. Потом час обратно. И һинең юлың даже дороже обходится, чем маникюр менән педикюр. Инна, ты что, кого там кофе угощаешь? Тракториста угощаешь, руки снег чистил. Видишь, хорошо, что ты у нас здесь есть. В город ехать не надо, краситься не надо, прическу делать не надо. И видишь, как я пришла. Спустил на домашнюю одежду. Ночнушку? Да? Это не ночнушка, вообще-то. Это домашняя одежда. Это домашняя одежда. Прикинь, заправил и пришел. Да, Смотри, да, да. где груди были, смотрели. А, ну ты же шла еще пешком. Да. А сегодня тепло же. Да. Инна, короче, вынесла этому трактористу, который чистит дорогу, кофе. Так он ей за чашку кофе ту целую стоянку всю прочистил. А ты видела, как он, когда уезжал, еще так посмотрел, так все оглядел, точно Вот, все вот. почистил. Вот так вот. Хорошо. Прикиньте, за чашку кофе. А то по пояс завалил меня и проехал, даже не обернулся. Сейчас. Теперь будешь кофе постоянно его угощать. Ладно, кофе можно. Да. Смотрите, насколько длинный у меня. Насколько я хозяйка в доме, да? Насколько я хозяйка дома. А это неправда. Правда, да? Нет, конечно, я не верю в такие вещи вообще. А что, типа, длинный палец, то значит хозяйка дома. Логика, да. Если вот так посмотреть, смотри, Инна вообще же намного длинная. Смотрите, Да. она тут так. Вот он. Офигеть, как будто факты Поэтому он- показывают. Ну, правда. Fuck you, куда Ты подойди к Альберту. Моим этим пальцем на ноге даже можно fuck you показывать спокойно, блин. Тут раз, короче, мы тоже в Аджакуре собирались, там у нас встреча какая-то была. Они мне этот сделали, я заказывала, люля кебаб я сделала, этот попросила. Они мне, короче, принесли, вот горячий только, говорит, это приготовился. Я, значит, такой раз кусаю, а он внутри сырой. А я такая, зову, значит, официанта, я говорю, он, говорю, у вас этот сырой не приготовился. А он мне говорит, ну, он говорит, нет, он просто горячий, говорит, поэтому вам кажется сырой. Я говорю, да, я такая, говорю, вот отломила, я говорю, вот давайте, позовите, говорю, повара, сейчас разберем. Вот это внутри мясо сырое, говорю, фарш, или вот это, а то, что вот это сверху сварилось, а это не сварено, давайте, говорю, это разберем. Да, да, да. И этот, он такой посмотрел, я говорю, попробуйте, вот попробуйте, вот это мясо я не кусала, попробуйте. Он, короче, кусанул, а, да, говорит, что ж ты совсем, что ли, не кусала горячего? Ух, не могу. Деревенский бәлмән бешереп алдым. Хәтәр ныҡ тәмле. Мына, кстати, ҡәйнәмдекенә оҡшаған бәлмән. Кескинәләр. Был Риналдың әсәһе эшләй бәлмән. Беҙ уже третий раз берем. До Нового года брали. После Нового года. Хәтәр ныҡ бәлмәндәре тәмле. Эшләй халяльный бәлмән и не халяльный. Ҡамыры офигительный. Короче, рәхәтләнеп тороп, тәмле итеп, домашний бәлмән ашағыҙ килә икән. Настоящий домашний бәлмән. Настоящий иттән эшләнгән. Заказывайте Ринальдан. Риналь, кстати, әсәһе эшләй Ринальда. А Риналь развозит заказы. Шахид Хаматов менән, заслуженным артистом Республики Башкортостан, первоклассным актером, фанатом своего дела и ведущим мероприятий и праздников. Почему мы с ним встретились? Потому что, дуҫтар, мин үҙемдең 45 йәшлек юбилейымды үткәрәм ауылда, класташтар менән и туғандар менән, которые не могут приехать в город ҡунаҡҡа. Мин бында городта бит постоянно ҡунаҡ ойошторам бит инде. И кемдәр килә алмай, шуға мин ауылға барып үткәрергә булдым. Шул Ну, аҡсаларға ҙа әҙерләгән конвертҡа. Юҡ, можете даже ни, бүләкһеҙ килергә. А что, так можно было, что ли? Үҙегеҙ килһәгеҙ булды, ҡәҙерле класташтар, акцент ҡәҙерле класташтарыма Класташтар. и туғандарыма, которые бында Өфөгә ни, һирәк киләләр. Һеҙҙең өсөн тыуған көндө үткәрәм. Һеҙҙең өсөн бына Алла Шаһит бирһә. Хаматовты саҡырам ведущий итеп. Дуҫтар, райондаштар, Миләүшәнең тыуған көнөнә махсус уйындар уйлап таптым. Махсус хәҙер мин уға күрһәтәм. Эйе. Миләүшәгә. Мин уға әйттем, мин әйтәм, самый тупойский уйындар үткәр тинем. Короче, ямбайский уйындар буласаҡ. Мыжыма, мыжы, мыжы, Короче, мыжыма. Мыжымаға бер урыҫ килде лә миңә әйтә. Что тебе, МЖМ, что ли, ты? Я говорю, нет, МЖМ, это типа, ну, не надо ты, нәмә паниковать, Ныть. Ныть, да. А он думал, МЖМ. А мой брат вообще не подумал. Можно белили? Ага. Можно сосиска? Ай-яй-яй, Ай, есть, ты что, наоборот, ҡыҙыҡлы, ты что? Ну, прилично, нормально. Ага. Прилично, бына һиңә нимә не прилично. Арасында не надо. Сәләм, сәләм, һиңә әйтәм. Һиңә әйтәм, сәләм. Что это? Урал ҡая. Матур ҙа. Халҡы. Нисек уйлайһың? Килер микән? Ай, бергә белмәйем. Һин ауырыһаң бер кешегә лә кәрәкмәйһең, иреңә лә кәрәкмәйһең, балаларыңа ла кәрәкмәйһең, балаларыңа тоже кәрәкмәйһең. Представляешь, ни бер история һөйләне, бер таксист менән таныштым, ҡатын-ҡыҙ. Шул, короче, һөйләй. Аның тоже грыжа булған да, йөрөгән, йөрөгән, йөрөгән дә, один момент шандарахнула, и теге операцияға киткән. Операция иткән, неудачно операция эшләгәндәр. Неудачно операция эшләгәндәр, и был не слегла, ходить не может. Өс йыл постельдә ятҡан. Ну, полупарализованный инде. Шул, ну, неудачная операция. Шунан хәҙер был әйтә, беренсе ярты йыл ти ирем эргәмдә йүгереп йөрөнө ти. Шунан һуң бер йыл үткәс уже, ну, не больно ти, хотел ухаживать за мной. Ну, она же лежачая, надо же ухаживать, кормить, поить, алмаштырырға, шулай бит инде. Шунан һуң бер йылдан һуң балаларым әсәй, әсәй тип кенә йүгереп йөрөйҙәр ти. Бер ике, уже полтора годанан балалар уже мәктәптән ҡайталар, я, привет, я, пока, привет, инеп тә сыҡмайҙар эргәгә ти. И даже дети ти, я даже детям ти, не нужна была ти. Мин шунда аптыраным ти. Мин думала ти, ярай ир кеше теге таштар ҙа китер, инвалид ҡатынды. А балалар һинең эргәңдә ғүмер буйы һинең менән буласаҡ тип уйлай торғайным ти. А шунан һуң ятҡас мин күрҙем ти, что оказывается балаларға ла ти һин не больно кәрәкһең. Короче, ауырыу кеше берәүгә лә кәрәкмәй. И шунда ти мин уйланым ти инде, если мин даже балаларыма ла кәрәкмәй, меня больше всего ошарашило то, что дети ко мне охладели ти. Ну, потому что мин ятам, тороп ҡоймаҡ ҡоя алмайым, ухаживать итә алмайым, матур итеп һөйләшә алмайым, потому что мин ятам ти депрессияла ти. Я уже как ты овощ ятам и все ти. И шунан һуң ти, я такая думаю, нет, так не пойдет. Апайыма әйттем дә, ти, апайым, не, помоги инде миңә, апай, апай кредит алып, былар Мәскәүгә повторный операцияға китеп, бына яңыраҡ аяҡҡа баҫҡан. Баҫты, да? Әйе, баҫҡан, но сатана йөрөй инде. Но она говорит, как только аяҡҡа баҫа башлағай, бына шул таксиға эшкә ингән, шул кредиттарын отдает. Тоже сидячий режим же, по идее. Ну, Такси. По несколько часов работает, деваться некуда, аҡса етмәй ти. Хәҙер балаларым эргәмдә йүгереп йөрөй ти. Представляешь, әсәй, әсәй тип йүгереп йөрөй. Вот что хочу сказать, ты даже детям не нужен будешь. А кому? Ты вот не атаған, ты нужен своим детям? Нет. Они первый год, второй год, третий. Потом они с ними говорят, мам, пап, привет, ладно, пока. Пап. Ну ты не ходишь, ты лежишь, ты чё, блин? Никаких эмоций, ничего, действий нету. Һин кемгә кәрәк? Әсә күңеле балала, бала күңеле Инстаграмда. Йүгереп һиңә барам, әйтер һүҙем яратам. Бом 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 бом. Пара па пара па па пара па. Йүгереп. Анда бит атлап менергә инәңдең башы. Не то нифига не йүгереп, блин, һәр бишенсе этажға менәбеҙ шикелле, блин. Помогаем. Ой, хәтәр рәхәт икән ошолай, әй, ҡара әле. О, ҡара. Все, булды. Тоже так пышныйыраҡ булған. Потому что минең күт юҡ бит инде. И мин хотела, чтобы и бил дә юҡ бит инде. А? Түш бар. Әйе, ну шуға хотела, чтобы әҙерәк кенә ошолай пышныйыраҡ булһа, тогда әҙерәк теге, типа минең кәүҙәм нормальный. Ошолай. Ошолай булһа матур була. Әйе, бына ошолай хочу. Әйе. Әҙ генә ошолай пышныйыраҡ китһен. Шуға мин ошонда берәй нежный ткань ебәрергә теге, нимәкәй әле, бына органза һымаҡ. Сетка күк. Органза һымаҡ нәмәкәй ебәрергәме тип уйлағайным. А если мин һимереп китәм, меня надо, чтобы этот, меня постоянно һөйһөн, в любом. Ябығып һимереп тораһың. Эй, әй, һиңә, мин ябығып һимереп тормайым, мин гел һимерәм. Миңә шуға надо, чтобы икенсе йылда һыйыр. Бына былтырғы нәмәләр уже һыймай миңә. Һыймай что ли былтырғылар? Эйе, представляешь, мы былтыр мин 95, быйыл 100-гә менгәнмен уже. Мин каждый год по 5 килограмм по ходу набираю. Наоборот, быны өҫтөнә ебәрә. Не, мне кажется, шулай. Быны ҡыҫҡараҡ өҫтә ебәрә. Шулай, наоборот, прикольно будет. А лучше заметили, может, ошонан ебәргән. Шул, был һәйбәтме? А то, может, ошонан ебәргән. Тик ул һуҙылмай, һуҙылған кәрәк. А, а, еще. Һуҙылмай. Ну, резинка булһа, свободныйраҡ булһа, һуҙылмаған булыр. Мәҫәлән, ошолай бар, тик уже серый сетка бар. Нет, еще сетка. Ошолай только ҡара. Не, мне вон тот понравился. Өҫтән теге юбкаға ғына ебәрә. А можно же его только юбкаға ғына ебәрә. Ай, аҫтына ғына. Бына ҡатын-ҡыҙҙарҙың бик күп нәмәләре бар. Ну, украшениялары. Түшелдерек, бит һырға, нимәкәйҙәре, бит ҡашмау. Ә ир егеттәрҙең вообще бер нәмә лә юҡ. Вот. Что за нәмәкәй? Даже не унижение. Теге ир егеттәрҙең нәмәһе булырға тейеш тә берәй. Унижение. Юҡ, ну, нимә, ни өсөн? Сөнки бына элек-электән килгән бит инде. Ир егет- Унижать иткәндәрме? ир егеттәр Ир егеттәр Да. охотники, добытчики бит инде. Ә Ага. ҡатын-ҡыҙҙар өйҙә ултыра. Һәм бына хатта Оскарҙа, Красная дорожка, Да. вручение всяких премий булғанда төрлө матур актермы, насармы, лысый, пеләш, оҙон, төрлө төрлөһө лә ҡара пиджакта, аҡ рубашкалы һәм Мгм. эргәһендә матур ғына ныҡ итеп биҙәлгән ҡатын-ҡыҙ. Йәғни ҡатын-ҡыҙ ир егеттең аксессуары кеүек инде. Шулай уҡ борон заманда ла ир егеттәрҙең ул башҡортмо, татармы, урыҫмы, чеченецмы, дагестанецмы, бөтәһенең дә кейемдәре почти бер эштә, ҡатын-ҡыҙҙарының кейемдәре айырылып тора. Әйе, түшелдерек, ҡашмау, һырға, йәнәһе лә ҡатын-ҡыҙ ир егеттең статусын күрһәтә. Показатель. Показатель, әйе. Аксессуары. Ир егеттең эргәһендә биҙәп йөрөүсе. Миләүшә әйтмешли. Вот, вот, представляете мы, дуҫтар, беҙ ир егеттәрҙең нее, показатели, статусын күрһәтәбеҙ, ҡатын-ҡыҙҙар. Так что ҡатын-ҡыҙҙар, если хотите, чтобы люди думали о ваших мужьях, о, какой крутой мужик, он, наверное, круто зарабатывает, очень хорошо зарабатывает, крутой чувак тип уйлағандар өсөн, эргәһендә матур итеп кейенеп йөрөгөҙ. Бына түшелдеректәр кейегеҙ. Кстати, хәҙер, оказывается, шулар в моде, дуҫтар. Бына ир егеттәр пиджак кейәләр, рубашка кейәләр, башҡа бер нәмә лә кәрәкмәй. Ҡыйбатлы сәғәт, аксессуар. Ә. Эргәһендә ҡиммәтле кейенгән матур ҡатын-ҡыҙ. Аксессуары ир егеттең. Вот миңә хәҙер интересно, миңә ҡарайҙар ҙа, әлбиттә, нимә тип уйлайҙар икән? Өтәй, нимә тип уйлайҙар икән, әлбиттә, анда? Вечно нечесанный, футболки и шортах бөтөн ерҙә. Нимә тип уйлайҙар икән, интересно. Әлфиәнең фишка бар. Ниндәй фишка? Әлфиәнең бер секреты бар. Она снимает мерки, иногда кешене ашата, сәй эсерә, шунан һуң мерки снимать итә. Думает, наверное, был кеше ашап, туйһа, уже другой размер була бит инде. Шулай бит инде. Вот белә, профессионалдар беләһеҙ бына, профессионал икән күреп тора. Инде ашатып алды, сәй эсерҙе, шунан ғына мерки снимать итә. Потому что ведь действительно ашамағанда, ас булғанда һин, теге размер бит другой, әүтәй. Ашап эсеп алған, бына уже размер үҙгәрҙе. Бер размерға сразу үҙгәрҙе. Ой, Алла. Бил юҡ. Ух ты! Ҡара ниндәй матурлыҡ. Башына Эльвира алып ҡуйған. Ҡарағыҙ, какая ручная работа. Бына, дуҫтар, Әлфиә ошондай нәмәләр еще, оказывается, тегә икән. Был нимә тип атала әле ул? Был Амидеу, түшелдерек. Түшелдерек. Бөрйән районы яҡтарына хас инде. А был Был нимәкәй? бутимар тип атала. Бутимар? Бутимар. Мультиварка түгел. Бутимар. Был иң боронғо түшелдеректәрҙең береһе ҡатын-ҡыҙҙарҙың. Боевикта Жан-Клод Ван Дамм. Саҡ ҡына итмәй, саҡ. Уф, саҡ ҡына итмәй тигән был. Һин ҡара Әлфиәне минең эргәмдә гном һымаҡ өтәй. Мин шул Әлфиәне генә теге ваҡытта мин шунда күрҙем дә Әлфиә ни игеҙәге менән йөрөп ята, мин әйтәм, шунда ғына я поняла, что мин большая женщина. Был инһәлек тип атала. Был теге Курган, Силәбе яҡтарының башҡорттарыныҡы. Бына шулай. Бына Курган Силәбе яҡтарының түшелдереге, дуҫтар. Әйе. На мне. Арҡалығы ла бар. Арҡалығы? Бер алға ла ҡуям, и арҡалана. Әйе, ул тоташа. Был беҙҙең Заман тип аталған яңы коллекциябыҙҙыҡы. Үҙҙәренең ниҙәрен ҡуйып ҡуйғандар. Минзифа. Представляете ма? Әлфиә игеҙәге менән үҙенең коллекциялары бар, дуҫтар, ошолай. Ошолай итеп Мне вот такой охота. О, кстати, килешә. Мне вот такой охота. Мин хочу сәхнәлә выступать итергә Бына был ошо. ярай, ярай. Был уже ярай и ҡаплай. Всё. Вот мне вот такой надо. А можно мы красныйға эшләргә? Короче, һиңә вопрос, һорау. Бына һауа торошоноң ведущийҙары бар бит. Ай. Прогноз погоды. Шуларҙың коллегаһы үлеп китһә, нимә тиҙәр беләңме? Нимә тиҙәр? -1. -1. Опа. Ярай, икенсе вопрос. Зыяратта кладбищела бына охранниктың будкаһы бар бит. Ага. Шул өйҙө нимә тиҙәр беләһеңме? Юҡ, белмәйем. Живой уголок. Ой, Алла, блин. Ты где это набрался, блин? Ты где читаешь это? А, кстати, һеҙ беләгеҙме әле, что, ни, Шаһитта, талисман нашего хоккейного клуба. Салават Юлаев. Салават Юлаев, Хаттабычу, Хаттабыч. Кстати, кисә уйлап ултырам хоккейҙа. А прикинь, вот исеме Салават булмаһа бер, берәй. Ага. Вәдүт булһа бер. Вәдүт! Вәдүт! Я маме обещала, что я буду ее снимать, потому что она мне купила 15 iPhone. Что это за пучок непонятный на голове? Теперь называется прическа. Смотри, я опять сделала тесто на йогурте. Короче, я купила же йогурт. Он, короче, этот, стоял, стоял в холодильнике. Это тот, который сладкий такой? Да, и знаешь, из него тесто какое прикольное получается. Бәлеш будет из картошки. У нас Азалия любит бәлеш из картошки. Из курицы. А то башҡа ит ашамай. Тауыҡтан башҡа. Шуға, дуҫтар, бына из курицы пришлось эшләргә. Хотела сначала, конечно, һарыҡ итенән эшләргә и выдать ее за курицу. Кого-то я поверю, такая А ты раньше интересная. верила? Һин сәсеңде йыйып ал тигәйнем, сәстәрең туҙҙырып, хәҙер кеше әйтә инде, беҙ бәлештә сәс тип. Говорят, не им бәлеш есть, а мне. Давай, мне, өләсәйеңдәр килә бөгөн бәлеш ашарға. Ауыҙҙарынан бәлеш килеп сыҡһа, әй, ауыҙҙарынан сәс килеп сыҡһа, әйтәм инде Азалия бәлеш бешерҙе тип. Вот именно, что бәлеш у них изо рта вылетит. А не волосы. Вот видишь, все, легко, да? Кушать готовит. А это ашайһығыҙ ҙа. А нет, ҡыҙым всегда миңә рәхмәт әйтә, молодец минең ҡыҙым. Всегда рәхмәт әйтә. Өте. Альберт әйтә белмәй, рәхмәт. Бер ваҡытта ла. Тәмлеме? Нормально. Оҡшанымы? Нормально. И все. Одно слово нормально. Бәлеш, когда әҙерләйһең, Азалия, всегда заготовки заранее готовь. Вот, допустим, ты собираешься бәлешки делать, да? Ты можешь, допустим, заранее, за один день, вечером, допустим, картошку почистить, нарезать, лук тоже почистить. Потом можешь даже тесто сделать и убрать в холодильник. Мясо тоже нарезать, тоже все заготовки сделать, убрать в холодильник. А потом на следующий день тебе легко будет бәлеш делать. Встала, быстренько этот ҡамыр йәйҙерҙе, начинку положила, у тебя все готово получается. Вот меня өләсәйең дала. Что то это? этот. Был вообще-то бульон туңған. Вот, һәр шуны ошо әҙәп кенә һалып сығабыҙ шунда. В смысле, бе? Ул наоборот тәмле була, между прочим. Это тот, который 2 недели в холодильнике стоит? А чё? Ул нимә эшләгән һуң? Бер нәмә эшләмәгән. Ашап ҡара, әсемәгән. Нет, Ну, я это есть. попробуй. Нет, не. Бына, дуҫтар, әсәй миңә күстәнәскә һөлөктәр алып килгән. Бында 50 штук, дуҫтар. Бына һәр һеҙгә асып күрһәтәм. Бына ҡарағыҙ, йыбырҙашыуҙар, ана. Ҡарағыҙ, ул берәү сығып китеп бара. Не дай бог, сығып китһәләр. Бәлеш иҙелеп бешкән. Сәйнәргә лә кәрәкмәй. Бына кемдең теше юҡ, минең бәлеште ашарға һәйбәт шул кешеләргә. Потому что көттөк, көттөк тә сәйнәрҙе. Бына весь иҙелеп бөткән. Даже иттәр, һөйәктәрен даже, ана Зәки ағай һөйәктәре даже сәйнәп була ти. Вот, Зәки ағай, әтис икән. Беҙ ышандыҡ, тей, бында нимә булған икән тип. Әйме? Вот ышандырып тороп уйнай тип. Зәки ағай ҡапыл ғына үлә эҙләй. Әтең бәлеш ҡушҡан ул, әйҙә аны. Әй? Яратҡан. Ҡармай. Бишлекне һиңә бирҙем бит, тартып алды тием бит инде. Ота бөтә уны бөтөрҙөк. Шушы көн ярты көндә төҙмәне бишлек бөттө. Тут тегендә тегенсә монда. Хәҙер юҡ тип. Хәҙер бар минең запас уже, запары. Әсәй әйтә, ни ти, ауылға бергә ҡайтайыҡ ти. Мин әйтәм, юҡ, һеҙ үҙегеҙҙең машинағыҙ менән ҡайтығыҙ, беҙ үҙебеҙҙең машинала ҡайтабыҙ. Әсәй әйтә, юҡ, Зәки ағайың арый ти. Һеҙгә ултырып ҡайтабыҙ ти. Шуның яҡ үҙегеҙҙең машинағыҙ менән ҡайтабыҙ ти. Юҡ, анда юл насар, ҡурҡыныс, беҙ хәҙер уже оло ти инде. Шунан һуң, яҡ ярай инде үҙегеҙҙең машинағыҙ менән ҡайтабыҙ ти. Эй, бензинға 6 мең аҡса кәрәк ти. Нет, чтоб сразу әйтергә. Сразу ғына әйтмәй, бензинға аҡса кәрәк. Һеҙҙең ҡайтабыҙ. Ширин белә бит, Эй. шир нәрсәне. Шир денежный. Тоже значение имеет. Юҡ, юҡ, юҡ. Мынандай, мындай здоровье, аҡса юҡ, аҡса бар. Хоть ниндәй и значение имеет. Никакой запас аҡсаң бар, сығарырһың. Юҡ. Уперся. ул санаторийға бара торған Бына да 5 мең алар берәрһе булмай. Вот тебе идет эта шапочка, Зали. Эй, Лесейгә бир әле. Теге боронғо шапочкалар, иҫәйһеңме? Элек кейгәндәр уже писецтарҙы. Писецтар кейәләрме шул? Әй, шул. Матур. Биткә йәбештерә телефон. Ай, Алла, йәбештермәйем, был алыҫтан төшөрә торған телефонда. Натуральный мехмы был? Яҡ инде ҡаян натуральный мех булын ти инде. Минең ҡатыным бик яҡындан бит төшөрмә битен, аты ҡарт күрә, күрһәтә. Ана шулай тип ҡурҡа инде. Ни килешә? Хи-хи-хи. Тебе идет, эй. Кей бирә. Иртәгә шулай мәктәпкә кейеп барған ба. Вис көләләр инде. Я ул сәсте распускать иткән, ул хәҙер в моде шулай. Нимә моде? Шул шапкалар. Шулаймы? Эйе. Әсәй әйтә, давай ти, хәҙер һиңә һөлөк ҡоябыҙ күҙеңә ти. А то минең күҙем күрмәй башланы. Это все из-за не, телефона, из-за Инстаграм. Балаларға да яҡын килтертмәгеҙ телефонға. Весь күҙ боҙола. Мына за 5 лет минең зрение упало вообще капитально просто-напросто. И сейчас әсәй грозится минең прямо күҙемә һөлөк ҡуйырға. Күҙенең эсенә прямо тығып ҡуям ти. Вот смотри, как тебе идет с распущенными волосами. Ҡара әле, Әсәй. Ай, мына шапка оҡшай. Эй, килешә һиңә ҡыҙым. Мына һеҙгә Ярай, балам. Аттың колбасаһы. Рәхмәт, балам. Сын ул аттың колбасаһы. Аңладым. Әсәйгә бирәм. Мә һиңә аттың колбасаһы. Икәү булды инде аты. Бере Зәки ағай, бере мин. Мына, әй, Ике колбаса бирҙем. Биреп ҡуйығыҙ, так что. Бере Зәкиға, бере әсәйгә. Береһен һин килгәндә, береһен кейәү килгәндә киҫәрмен. Ай. Зәки ағай моментально ответ алып тора. Үҙегеҙ ҡайтығыҙ тинем дә һуң. Үҙегеҙ рәхәтләнеп машинағыҙҙа яйлап. Ярай, бензин бирегеҙ, лишь бы һеҙ ҡайтмаһын өсөн. Ай. Ладно, посмотрим. Рәхмәт һеҙгә. Ага, ладно, пока-пока.